Hello guys, welcome back to my YouTube channel, guys. So tini ang norok bai kaisa ani story norok bai ang kaisa share khainai. Hwnkhe a story wngmani, mane ang bai je ghotna ghotimani amo onek wngko 2 bosorok, 2-3 bosorok agini kok amo. Hwnkhe ang a kokno norok bai bo share khaiya ko, tai ang a time o YouTube rok bo khaiya, hwnkhe tai amswk mane wngko bo kwrwi, tai himmat bo kwrwi je amtwi YouTube ni bwskango phai amtwi story khwna rwnani, amtwi ani wngko bo kwrwi agi rogo ta. Hwnkhe a bagwi no tabuk ang tinini o video o norok bai share khainai, ang bai tamo wngkha, tai a situation o norok tamo khaina nang. Ang je khaikha, ang amo onek wrong khaikha. Ha, mane ang je khaimani amo onek mane wrong khaikha. Ang alka step nakha hwnkhe chakhamu a time o ta. Hwnkhe ang bai tamo wngkha, amoni norokno ang story tini khwna rwnai. So ani video o norok last jora nai tongdi. Hwnkhe de channel subscribe khaiya kho hwnkhe please guys norok channel bo subscribe khai rwdi tai like khaina ta pokdi. So hwndi start khailainai sini tinini video do. Hwnkhe tamo wngkha, chwng agi wngko Nandanagar o tongo bara do. Hwnkhe Nandanagar o bara tongo, hwnkhe ayang o le chwng thanani direct auto maya town ni hoite town. Hwnkhe a Nandanagar o chwng bara tongo do. Hwnkhe chwng ani kukui bai ang, wngko kukui bo tongo do, ani chwrai bo tongo do. Hwnkhe chwng town o thanglaikha, shopping khaina bagwi. Hwnkhe shopping rok khaimani pore chwng wngko kaisa pizza, o Pizza Hut, Pizza Hut, Pizza Hut o chwng haplaikha. Hwnkhe aro chwng pizza tizza chaui chwng nokhorlaikha aroni. Hwnkhe a time o sarik wngwi thangkha. Hwnkhe no, mane, dati dati nogo thang nango, mane sarikni 6ta rok tamkhana. Hwnkhe dati dati no chwng nogo thang nango hai doba, tamni hwnkhe Nandanagar belai no mane wngko wng thangya doba, hachal wng thangya doba main town bai wngko. Hwnkhe le aswk uanana kwrwi do, kintu ayang side hwnkhe sa chalwi thango ta town bai. Hwnkhe a bagwi no chwng phat phat nokhorlaikha, thanglaikha do. Hwnkhe chwng aroni auto romkha, Radhanagar a wngkoni Pizza Hut ni simi chwng aroni auto romwi chwng wngko GB jora. Hwnkhe GB ni, GB bo nokhoro, ma nokhoro chwng. Hwnkhe chwng auto ma nao Nandanagar ni. Hwnkhe tamo wngkha chwng onek, hwnkhe ang le chwrai bai no paiya, chwrai bo aphuru teibo mane chikon hwnkhe ba hwmwi maya, hwnkhe bono ang bamjak ta sago. Hwnkhe ani kukui ni yago hwnkhe ani purse, ani wngko bag rok, je shopping khaimani bag rok tongo. Tei ani purse bo bini oro no tongo. Tai mane bo ani mwnai no hwnkhe ang mane rang ri rwo, hwnkhe bo rang ri rwo ta. Abagwino bini yago no purse bo tonjak ang. Hwnkhe onek sarik bo wngwi tongkha, hwnkhe dati dati nogo bo thana nango, hwnkhe onek busy busy bo wnglaijak a time o. Hwnkhe tamo wngkha ani bag twi a purse kwlai thang, bo ani kukui tamo khaikha ukulugo tonwi rwkha, a auto ni, auto ukulugo tonwi rwkha do. Hwnkhe auto ukulugo tonwi rwkha, hwnkhe a bag kwlai thangkha na, jotoni se saka nungna, saka ani a purse, hwnkhe a bag, a polythene ni bag kwlai thangkha ta, kwlai thangkha hwnkhe tamo wngkha ani a purse bo arono tong rwkha ukuluk ni side o. Hwnkhe apore chwng bo saimanya hwnkhe wngko bo bag nakha, purse hwnkhe arono kwlaijak, a wngko auto o no kwlaijak ukulugo, ukuluk side o. Hwnkhe bo purse nai chwng swngkha, tamo wngkha rang simi narakha, yago rang simi naragwi purse no hwnkhe ukuluk, mane a bag polythene bisingo tonwi bo ukulugo tonwi rwkha. Hwnkhe yago no rang bo na, yago rang nakha ta bo. Ani kukui. Hwnkhe tamo wngkha a auto wala no rang ri rwkha chwng, rang ri rwmani pore hwnkhe a purse o ani rang wngko 4000 rok tongo. Do, ang agi rogo ang amswk twi se tikhlaiya rang rok aswk kwbang kwbang khe toniya ta ani purse o toniya ang, jibono toniya ang. Kintu a dino hwnkhe ang tamo jani uansugwi rang mane tikhlai ATM ni mane ani purse o tonkha, hwnkhe total aro ani 4000 rang tongmani, 500 ni note rok ta. Hwnkhe amo le, hwnkhe a dino le chwng nogo sogwi kha, bara o nogo tongkha, tongkhlaikha, saimanya purse wngkujak hinwi a time o ta samung bo nangya, hwnkhe purse bai horo tamo khainai chwng. Hwnkhe next dino tamo wngkha ani dudh phaikha do, mane dudh wali phaikha next dino, hwnkhe dudh wali no rang rwna bagwi, a dudh wali no rang rwna bagwi no ang rang rok tikhlai kana kwbang khai kisa. Hwnkhe a dudh wali phaikha, hwnkhe dudh phaikha, hwnkhe bo beton san mane sankha ta rang, hwnkhe ang aphuru naituk sukha, aphuru khe pura nok naitukha. Tophano maya, ani a purse maya do, hwnkhe maya, maya, maya naituk sukha do, hwnkhe a dudh wali no ang mana se khaima rwkha, wngkha ani purse maya wngwi tongkha, nono ang khwna rwno hwnwi. Khwna rwno hwnwi ang bono sakha ta. Hwnkhe do ako hwnkhe bo thang paikha, hwnkhe ang naitukha do, ang naitugwi tongo, hwnkhe ang ani kukui no bo swngkha, "Ei ani purse boro nwng nuda nuk?" hwnwi swnglai mani wngkha kwrwi, kwrwi do, hwnkhe chwng doubt wngkha, a auto o da kwlai tongrwkha hwnwi. Hwnkhe chwng tamo mistake khaikha, a time o no a dipor, ang le phungni diporo se ang saimano ani purse nogo kwrwi manliya no, wngkha ani purse. Hwnkhe ang ani mwnaino, ang bo ani mwnaino jolikha ta, nwng kaisa phano manwi wngkha thik khe tonwi maya, biyang ani purse hwnwi ang bono hwnkha. Ang bono wngkha ri rohorkha, thangdi nwng stand o thangdi, aro auto bachai tong bwla Nandanagar ni naisingwi tonglai bwla aroni auto rok. Hwnkhe a thangdi, a auto wala, a auto wala no bo ang sini tongo, bini bumkhang sini tongo ang. Hwnkhe bono ang sakha, "Thangdi, nwng nai phaidi." Hwnkhe bo thangkha o auto stand o. Auto stand o thangmani pore bo sakha dani mwnai, mane sini wngkha purse kwmai thangkha, a auto wala rok sao, amo rok wngkha sarikni tip ni se amo, hwnkhe nwng sarigo phaidani sao. Hwnkhe phungni time o hwnkhe alada tip, phungni wala rokni tip tongo, tei sarikni wala hwnkhe alka tip tongo ta. Alada alada khe borok baklaijak. Hwnkhe ani mwnai nogo phai paikha, hwnkhe ang bo sarik wngkha, sarik aphuru khe ang ma thangkha. Do, a phungni time o le bo saichung thango ani kukui, hwnkhe sarikni time o hwnkhe chwng kwnwi no thanglaikha, chwrai gwnang no twi thanglaikha chwng. O, naisingwi tongkha, tongkha, tongkha. Hwnkhe a auto no nukjagwi bo rwkha. Ang a auto driver no ang sini tongo, a driver no. Hwnkhe ang a driver no nukkha do, hwnkhe nukmani pore hwnkhe no ang bini auto o mane bono bwthakkha ta. Bwthak rwmani pore hwnkhe ang bono sakha, wngkha, mane, "Dada, nini auto o ani purse to da tong?" hwnwi ang bono swngkha do, hwnkhe bo sao, "Kwrwi, kwrwi, kun phano kwrwi," hwnwi sakha. Hwnkhe ang sakha ta, hwnkhe bo kwrwi hwnwi sai tongo, tophano ang jobordosti khai bini auto bisingo habwi thangkha, ang habwi ukulugo naikha do. Ei, puila ani kukui habu, ani kukui habu puila, ei naila to da tong, tamni khe ang le chwrai bamjak bwle, hwnkhe ang sakha, hwnkhe kukui nai pai nokhorwi phaikha, hi kwrwi hwnwi sao ani kukui. Hwnkhe ang bisa chaliya, ang bono bo bisa chaya, ani kukui no bo bisa chaya. Hwnkhe ang tamo khaikha, ang no hapkha, tamni khe andra gundra, chwng sarikni time o thangmani andra gundra a auto bisingo bo ang torch phnangwi naikha do, naimani le a wngko o kwrwi, ani purse kwlai jakya do, o oro je seat ya do ba seat ni aya rod, rod o amtwi khe, amtwi khe ani purse no se amtwi khe dai tonjak, ani purse blue colour ni a wngko o. Amtwi khe dai tonjak, oro rod, omo seat, oro amtwi khe bisingo se dai tonjak tight khai. Hwnkhe ang sakha ta, "Ihi, omo se bwlasa ani purse," hwnwi ang a wngko no sakha ta, auto no sakha ta. Tamo samo, hwnkhe khulugwi naimani le khali, khali phano rang kwrwi aro ani rang. Hwnkhe rang le jotono kwrwi khano kwrwi kha, a wngko o ani Aadhaar card bai ani voter card. O kwnwi simi no ani documents tongo, tei rang hwnkhe jotono bo nai khibi baikha. Do, hwnkhe ang bono ang wngko chwng kisa walai laikha a time o, do, mane hwnlaikha. Hwnlaimani pore jotono borokni pura group wngwi se, group wngwi, pura group wngwi wngko hwnwi tongo. Tei wngko rok je mane passenger rok, passenger rok bo ulta borok swngkha do, "Tamo wngkha, tamo wngkha?" hinwi ang sakha ta, "Ihi, ani purse ang pogwi kwlang thangjago miya, hwnkhe wngko abono tabuk hwnkhe ani purse o rang se kwrwi jotono wngko amtwi rok," hinwi sakha. Hwnkhe tamsa borok tamo sai tong, wngko nini dus no ta, are chwng tamo saimani da ang pogwi thang ani a wngko purse no. Saimani da thang, amo ba mistake wngwi se thang bwle, mistake wngwi se ang pokjagwi wngko wng thangkha bwle. Kintu borok hwnkhe pura wngko group wngwi ano mang wngko hwnwi tongkha, ang bo borokno hwnwi tongkha a time o ta. Hwnkhe cherai bo gwnang, hwnkhe cherai bo gwnang, ang aswk kok rok bo sai maliya, yang tension o bo wngjak, ha, aswk rang kwbangma wngko purse rogo, purse o kwrwi. Hwnkhe amo onek mane a time o tension wngwi tongkha do, hwnkhe mane a din no ang pogwi se maliya, mane tabuk jora ta a din Onek ani dangerous a din tongmani. Hwnkhe chwng amtwi wnglaimani pore, kebo phano help khaina bagwi bo phaiya. Aro tai chini borok borok kwrwi tong phano kom, kom phano borok haino nai nai thang tong ta. Mane help maya amtwi, amtwi wngkorogo hwnkhe help maya, kebo phabo phaiya, kebo kokbo sapaiya, kintu borokni borokno naidi. Borokni borok hwnkhe pura dol dol wngwi bwchalai wngko, mane chwngno hamya, chwngno dusi, chwngno no hwnwi tongo. Hwnkhe borok hwnkhe pura unity wnglaijak. Oro bisi kok bangwi bo kunu lab kwrwi, bwchai thong thong bo tamo wngwi painai, tophano kisa misa le wnglaikha, kokrok banglaikha. Hwnkhe ang, hwnkhe aha chwng je ani wngmani pore, a dinni pore hwnkhe ang buini wngko khnakha je bui mane mobile o nukha ta, borok bo amtwi kheno purse kwmajagwi bini le teibo kwbangma amount tongmani, 50,000 da bwswk, 50,000 rok no wngna. Norok bo a news sido agi rogo nuda nukha. Amo agini amo wngko, bini bo bag o no 50,000 rang tongpho. Nok tangnani bagwi borok bo wngko pogwi kwlang thangkha ta bag o, ukulugo no wngna bo bini bo. Hwnkhe pokjagwi thangkha na, hwnkhe bini bo khai tamo khaikha, a bwrwi khe tamo khaikha, police station o thangwi bo complain khaikha, tei a police rokno a auto no naitugwi rwi borok mane bo bini rang rok, bag rok jotono bag mankha. Hwnkhe ang amono mistake khaikha, ang hwnkhe police station o thangliya, GB ni ya je aro police station tongo, abo kunu ani brain o se phailiya, first time amtwi wngkha bwla, hwnkhe tamo khainani tamo khaiya, kebo idea bo rwnai kwrwi, hwnkhe amtwi wngwi thangkha ta, hwnkhe chwng khe tamo khaikha direct chwng a auto driver rok bai se chwng thangwi direct kok saio. Norok bo amtwi wngjakha hwnkhe direct police station o thangdi, police station borok no camera bai nawi borok no ri rwnai, ani khai a time o amtwi o mistake wngkha je ang police station o thangliya, ani brain bo samung khailiya, hwnkhe a time o chwrai khwnai rok bo tongo, hwnkhe onek wngko wngwi thangkha. Hwnkhe abono omono ang norokno message rwna mane naimani je police station o thangdi, police station hwnkhe ani o ghotna wngmani pore bui buini bo same amtwi mangno wngwi tongkha. Ang 2-3 din amtwi bui buini khnakha, same ani haino wngwi tongo borokni bo. Hwnkhe borokni le mankha, borok ba lucky, hwnkhe ani le purse simi no mankha ta, khali mankha. Hwnkhe abono norok bo wngko police station o thangdi guys, auto wala wngko rokno ta romdi, borokno kun phano ta sadi, borokno kun phano sayawi norok, norokni problem no direct police station o khaidi. Borok hwnkhe problem bo solve khaio, tai camera rok twi borok nai norokno rwi mano. Ang le ek din ni pore se ang saimano, a din ni ang horo sasa saimanliya, ani purse kwrwi hwnwi nogo. Next dino se ang saimano. Hwnkhe obono onek mane a time o ani a din onek hamya thangkha. Tai amtwino ta. Hwnkhe omono norok nang o kaisa story share khaina muchungmani, hwnkhe amo norok bai share khaikha. Tai norok bo o situation o norok bo wngko police station o no thangdi. Tamni hwnkhe a jaga o walai wngkui kunu lab kwrwi, borok bai kok bangwi borok bai kunu lab kwrwi, borok jotono unity wngwi nono, nwngno down wngwi nini no dusi wngwi thango. Hwnkhe abono ta guys, ta abono kaham khai tonglaidi, stay safe. O video bahai nangjakha, share, comment tei subscribe khaina ta pokdi, malaino next video guys. So tata, kaham khai tongbaidi guys.